bahaya hai sini beskang 12 tarik April sini je TT edition chong mari mo 16 ya kau 16 Mandai Pulinpur consistency ni bisingo sini mo South Hodrai kami ni ba South Hodrai di sini mo Dhanchakma rukni Padmanarayan rukni para 37 number 16 ni 37 number boot center ni kaisa boot office singo da kaisa Kwtal kaisa rwkha rwkha ni o sini logi paisok paikha norok borok singjotoni sini jak sini khoroksa kecham TT sini montri eba kaba em sini borok bulang sar tondo doi rupini normi jotoni sini jak heda abon bai bono belai hambai dai jotor sini logi tongo sini babu bortomani sini subzonal chairman sini borok bulang santunu belbarini to oma hikeno jotor okra chakra tongbayo bises klai sini takuk Provin takuk Pinakel borni tijul mungbanyo to yoro joto di pramod thano bubagrana logirnan bagai joto jero rangsak takuk tei bungchong ni sakhar mungbanyo ini o boot office rok eba ka o jagao sini bubagran je thanchani kok o jagao birjagi tongo tai beskani salobo ani biswas je bubagran na hrinai joto o South Hodrai bisini joto sini takuk bungchong sini bubagran apply khaini bagai joto no kha soton laijak wa mosom laijak aboni bagai ang norok joto no konyani muchungo norok sudu matro beskani 12 tarik simia beskani 17 tarik o seng oma hekeno seng hodom phainai seng bijoy misil phainai adino bo seng sini je thancha kaplaing mani tai o thanchani bisiti khainai seng je kaplaing mani bisiti khainai je borok sini man thaino kasui tonai je borok je bodol rok sini jeta nangkuk mani sini ha do sokomana bagai jara wan sugui tonai borok seng jawab nai tai aba hekeno ini o norni bisiti khainai ang kha mane belai khena ang tamne bono khatungjak je agami dino seng gobang budbai seng kaplaing tongo aboni bagai nor jotono kaham gurung tongbaidi tamni bagai seng o obutu sini pulani program seng te program tongkho ajaga busung thangnai tamka busung sariko teisa jora man khakai norok bai ajaga busung teisa ajaga meeting khlailingai ba program khlailingai abon bagai nor jeman sak nasing baidi tai thaina hai teisa nor jotono anona sigia bubagran nasigai amuti mariwo bot ruoi bubagran kaplai khanyani bora phanbok sinani sini man thai soktai jeta seng manya gito mone abono seng adai khlanyani bagai iya kaba segi tumnani bagai seng thanchani phan punani bagai nor jotono tiar tongnani bagai ang nor jotono o mung nargino ani kokno muthaknai jotona hambai